Paipai niphai 31 adap porphai 4 apor malom Thiangprin Prile apor Nahorsala Bhomkuru arni kecho ahithi adunghet kedo Mohesh Teron ahem ingnam ingnar adap alom hem phridam lapsi hem arlo kedo ason haihui kulat aphan pu kachobi ason do-an panohok tekang pusi birta longdun. Lakha 25 Nilip constituency Chokihola police station keparlo lapen Silonijan rang angkang Bogijan forest beat account adunghet Nahorsala Bhomkuru arni kecho ahithi adunghet kedo Mohesh Teron ahem ingnam a-ingnar hem kepri tekang-et ajok aning dukpiklo pusi Mohesh Teron lapen achor atum birta nangpachinidun. Lapen nelitum kedodun ke Golaghat border Bijoli a-ingnam lapen Langkar-om a-ingnam ta adui ahoi alongsi kedodunlo. Bonta forest department atum adunghet dokok ta duty mate patrolling kevangve pinpin thekdun longle. Non ason kopine kesung kepho dok pulote laso ahut vangrai titi chot. Mesen ahut puke patrolling amatsi chedam vangve pusi kesung kephovek Mohesh Teron pen nangpachinidun. Lasi ladak border kedo arat pen kachiningri pon ke adap arni kangsam epor porbak border pinak apotsi nangphuri bom asonte pusi chiningri pon. Nelitum arong along ke hem ingnar nangkepripi puke lam kimi kalilo. Aningkanvang ta don 5 don 10 anke hem nahokdun puta nangpachinidun. Non nelitum ning kethe ke lason henlo pakka ahem RCC ahem jongsi chikimlote ingnar haihui penta jokponpo pusi ning thelo. Bonta pakka ahem jongsi jokdun un-e pulote ning kethe ta jutkoklo. Lapen kedo ta phere meme khangjanglo. Sitame Arnam akerap pen monit apran ke majok aphan ta otekang kelang puta birta pachinidun. Kedamtang penta nelitum arong pen hem rit kenahokdun ke dopiklo. Ingnar nangkepripi dopiklo bonta disaster management pen council pen forest department penta kerap kepi kepajir puke avedet asonsi theklo. Lason pulote kopi aphansi ning chethedam athai dolang ma pusi kesung kepho atum pen birta riponlo. Hem penang, Half. Khirki abang tinta, sarita ne nohok lo lata. Sarita ne hingno lo. Nangtum dak Tebokhet Forest Office do ma? Itum do. Do, ta latum ta duty pu latum ta cheklemkle chevangve ke. Si langdam pulote nanglitum ke dak ke border. Kalang. Assam mana border. Oh, kalang iklo. Reserve ta kedai lo. Kedai lo. Ante lason forest atum ta lapu ingnar kevang pen latum nangchihumri bom vangve ma lason? Latum vangve. Vangve. Vangve, vangve. Latum vangve. Jetiya la ingnar tongpli nanglo te vangpo. Oh, lason son hosi vang, lason vang. Ingnar ketong. Non. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.